Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati Bapak Ketua Gemantik, sempat hadir, alhamdulillah, bersama kita. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, hadirin wal hadirat yang tidak bisa kami sebut satu persatu. Insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, ammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mannemokisi pada nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Dellengakatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj. Mudah-mudahan to pada mala bokong naweddingngi pake tuo salama lino akhira, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi, insya Allah kita akan dapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sininna tomatoa malebbi'e engkae hadere. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini kita yakin bahwa ini tidak akan pernah terjadi sebelumnya dan tidak akan terjadi setelahnya. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini juga menjadi ujian, bukan hanya pada masanya Nabi, tapi lettu makkukkuewe mancaji ujian ri idi maneng. Antara percaya dengan tidak, yakin dengan tidak, seperti itu. Naiyakiya ri sesena umma selleng engkae mateppe ri Puang Allah Ta'ala, pasti yakin makkeda ini akan pernah terjadi. Nasaba magai, naabadikangngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge. Iyako Puang Allah Ta'ala narampai ri lalenna Korangnge, dena nawedding mega pakkutana makkeda tongegga kajajianna. Bahkan nigi-nigi massakkarengngi kajajianna peristiwa Isra Mi'raj ini, maka boleh dikatakan saudara kafir pada malam ini kepada Allah. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj ini intinya adalah salat. Malewe'ni riengkalinga mappammula dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Malewe'ni. Naiyakiya sining tomatoa malebbi'e engkae hadere. Iya tosi melo rampeangki iye wenniwe, insya Allah. Makkeda iyaro Nabitta peristiwa Isra wal Mi'raj, engka siaga eganna nasaksikan dalam perjalanannya itu. Termasuk engka nita Nabitta ciceng mattaneng madduppa matteru-teru. Oleh guru kita, Profesor Doktor Rahim Arsyad, memberikan makna bahwa Iyaro nitae Nabitta, ciceng mattaneng madduppa matteru-teru. Nomoro siddi bettuangenna makkeda itu idi tolinoe. Cicemmi tuo, monrinna itu madduppami matteru-teru. Jadi kita ini hidup sekali saja di dunia ini, kesempatan. Nasaba iya ko to matena, to madduppa mani matteru-teru. Aga melo taduppa? Iya ko deceng melo taduppa, tapamegaiwi deceng tapagau ri lebo'na tanae. Perjalanan kita dari alam arwah. Jadi kita itu hidup tak punya fase. Fase pertama itu di alam arwah. Yasengnge alam arwah onronna sininna nyawae. Cicemmi napancaji Puang Allah Ta'ala. Tidak lama kemudian kita berpindah masuk ke alam rahim. Wettanna indo'ta. Itu. Kurang lebbi 9 ulenna ilaleng okkoe, de gaga rissengngi di tolinoe, issenna maneng Puang Allah Ta'ala. Pengaturan suhunya, kebutuhannya, semua diatur oleh Allah. Sebenarnya ini gambaran surga. Makkoro matu ko suruga, makkeda ko suruga, de gaga assaleng metto keda, loka manre doriang, tappa engka doriangnge pole. Dena to manrasa-rasa makkeda tollo koroe, loki manre pau makkempeki jolo, dena gaga. Itulah surga. Seperti keberadaan kita di perutnya ibu ta. Ibu e, manremi bannanre, minung wae, niga matoro ilaleng? Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, ilalenna wettanna indo'ta, gambaran surga, de gaga onroang siwada-wada Puang Allah Ta'ala kecuali okko suruga. Tapi ketika kita dalam perutta ibu ta, de tassuko, de napura siwada-wadaki Puang Allah Ta'ala. Dan itu diterangkan di dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Missemmoga Puammu? Terus kita menjawab apa? "Bala syahidna." Iye, usabbini, idi'na Puakku. Sesanna anre gurutta makkeda, "Melo mokko ga massempajang?" Iya ko mappebaliwi iyaro anana'e ri lalenna wettanna indo'e makkeda, "Bala syahidna," iye, usabbini meloka massempajang, iyanatu namalomo massu pole wettanna indo'e. Neke wettukku mappesantreng, makkeda gurutta, iya kongka anana de nappebali, wettunna itanai okko Puang Allah Ta'ala, tidak ada jawabannya, tidak sanggup, iyanatu naseng gurutta nengka yaseng mate laleng pettang. Magai? Tidak sanggup melaksanakan perintah Allah. Magi pale nengka lolos jaji macceppi de nassempajang? Pekko carana iye? Makapu iga? Paressa-paressa maneng ni lakkaitta matu. Iya. Saya belum ke sana dulu. Ya. Kita mau buktikan lagi selanjutnya bahwa alam rahim ini adalah gambaran surga. Semua anak yang lahir itu menangis. Kecuali ko mate memeng nappa messu, de' naterri tu. Tapi iya ko tuo moi nassu, pasti terri. Kenapa menangis? Ada jawaban sebagian orang, makkeda yampetu terri anana'e ku bunga jajiwi nasaba maselengngi mega ladde inrenna Indonesia. Iya. Asaurani kasi presidengnge makkukue. Katoni gratis e, katoni loi waja inrengnge. Tapi jawaban ini sama sekali tidak tepat. Kenapa anak yang baru lahir itu semua menangis? Karena meninggalkan surga menuju tempat yang penuh dengan masalah dunia ini. Tabe, siapa yang tidak ada masalahnya di sini? Semua orang punya masalah. Cocok nasengnge pangoto tare'e to, ada tulisan-tulisan di belakangnya itu sempat saya foto. Makkedai padalengngi lasae. Engka tau lasanna polekko anakna, cau kasi mite betta, lasa to ero. Engka to tau lasanna polekko to silakkenna, capa aja makkandang. Tapi ada yang sempat datang di rumah itu, detto wissengngi apa, makkeda, engka masalahna tauwe, engka lo bolae, engka to mattelepon. Ada lucu sekali datang di rumah, terrini. Magi teterri, makkeda loka milo tulung, Ustaz. Engka ma paddoangenna taruntu ka aga ero paddoang selingkuh. Ka manengka? Makkeda selingkuh lakkekku. Maka idi nengka urunti paddoanna selingkuh, de nengka. Kede pekko pole ka bicara ogi ni. Podangngi Puang Allah Ta'ala. Bicara ogi ni, semua keluhannya sampaikan Allah. Oh, podangngi makkeda ka itu Puang Allah Ta'ala, ogi mato. Bettuanna mau bicara ogi, natarima to tu Puangnge. Begitu maksud saya, engka masih persoalkangnge. Kenapa ni awang keliga makkeda ogi Puang Allah Ta'ala? Nah, gitu. Ada juga datang di rumah, terri, mangngongo. Makkukke Ustaz e, melo ka yewai, magitu. Makkeda iya makkukke mattampu ka. Nah, terus, nasa iyaro lakkaikku de namelo terima iye, de namelo ko tellu anakna. Siagi pale naseng, ka dua ni makkukke anakku Ustaz e. De namelo ko genna i tellu anakna. Akala lettoi lasanna iye. Jadi naseng nelorengngi kugugurkan. Suaminya minta supaya gugurkan itu anaknya dalam kandungan. Nawissa ladde naseng Ustaz makkeda, tu madosa loppo kui gugurkan iye. Na alena matoje pakkoi. Maneng kalau lo suruh ka mpului. Ih, makkeda ka, pabburane tu tello doang mani bawang. Tasure tauwe lao paringerrangiwi makkeda, "He, dalle iye, he. De nawedding yuno." Podangngi makkoro. Iya. Engka to pole Makassar aga. Lettoi lasanna ero, lettoi. Appanna engka oto parkir okko yolo bola, parkir miring, kae. Nangka tauwe tamana terrini. Magaki? Naseng, "Ustaz, pole ka Makassar." De wisse makkeda manengka tappa lettu ka koe. Pekko yaseng. Kede makkeda tauwe ka naseng tu ko rumah sepe, jadi mangutu ka, lettu ka naseng koe. Mallipa-lipa pole Makassar, Pak. Ada koe malasa tongengi. Kede, "Iya, Ustaz, mate beneku." Terus? Iya ko mattangangnga manre wingngerassi emma'na. Tuda-tudaka naseng wingngerassi ko sibaka maccurita terri sika. Magi nengkero anakku turi nasengnga melo mabbene. Adakkua lettu iye lasanna. Itulah masalah. Makanya saya bilang, kita lepas dari surga. Kenapa anak yang semua lahir menangis? Nasaba iya ko massui pole wettanna mereka tinggalkan surga menuju tempat yang penuh dengan masalah. Iya ko maupa i seddie tau nancaji tau madeceng, wettunna jaji alena terri nasaba nasalai suruga, mario manengi pakkampongnge makkeda jaji anana'e. Iyako maupai matu namatoa, iyako tau madeceng, iyako meloi mate, alena tosi mi cawa-cawa, makkaterri-terriangngi pakkampongnge. Magai? Nasaba wettunna madang ipitangngi suruga. Jadi orang yang baik itu adalah ketika lahir dia menangis karena meninggalkan surga. Tapi ketika dia wafat, sakarat, mereka justru senyum karena melihat surga. Ya. Iyaro melo sapparo. Nah, sininna tomatoa malebbi'e engkae hadere. Kembali kepada persoalan Bapak Ibu sininna tomatoa malebbi'e engkae hadere. Makkeda, iyaro nitai Nabitta ro ciceng mattaneng madduppa matteru-teru, memberikan motivasi bahwa kita ini ciceng mitu tuo okko lino. Itajengngi alewe makkukkue mate. Tabbuluta tuo, appedeceng memenni. Makkeda tomatoae riolo, iyako deceng idi pacau. Iyako ja idi papaja. Kalingai. Iyako deceng idi pacau. Bettuanna ko to memang appedeceng, iyako tabbuluta magala, appedeceng memenni je. Iye, idi masawala'e waramparatta, assumbang memenni. Aja takkeda engka mematu anakku, pekkoni ko dena masawala dalle'na pada-pada idi makkukue. Apa maderri tongka wita, wettunna engka mopi tomatoanna masawala dalle'na. Mate indo ambo'e, cappu toi waramparangnge. Jadi tabbuluta idi makkukkue tuwe, maderri to wita, tabbuluta magala engka dalle tassumbang memenni, aja kamma tarennuangngi wijatta, ternyata de napada magai, natoppoki keddi. Nah, ini bahaya. Apalagi ko masigi melo ibangun, aja taragu ko masigi. Pokokna selemakkeda te masigi. Keje nangi wita keroloi kapai terrihi tele iyaro. Kesempatan. Aja na tamega kutana assumba banni. Apa engka to maderri tu megangngi pakkutanana na sumbangenna. Makkeda ustaz, meka massumbang tehele. Kae, terus nasekkenri tapasang matu nasengi ko massumbanga. Kae. De wissengi apa tanyaka tukang. Nakkutanangi ro kada kenri pasang. Maka maksudta bu naseng aja kamma naseng massumbanga tehele. Okkomiro yolona imangnge ipasang. Engka moga palaku naseng kokkoro yolona imangnge ipasang, kaka e bu. Iyatu teheletta namo okkoro yase ipasang ipangalo yawai. Tettettukki lolong appalang. Makkeda wasengngi naseng kede kokkoro ipasang ka, coba gere. Yallai teheletta koro, aja naipasang. Makanja ga kita masigi e, makkeda de nasukku kai. Mukkomiro tappasang siddi to masigi asenna. Mukkomi te massempajangnge lolongeng tokki. Makkeda sidostomi je mewa sumbangeng kai. Makkeda memang megangngi pakkutanana na sumbangenna. Sumbangni bawang, apalagi biasani urampeangekki to, makkeda ko masigi, de tu napada ko bola. Iya ko bolata tabangung, pena tabangung bolata, pena tapakanjaki, pena macawe tasalai. Upada memenni. Makkote tu ko bola, Pak. Iya bolae, pena ibangung, pena macawe isalai. Makkeda manengka, tarekeni gere. Iya ko 40 taung umurutta nappa jaji bolata, Pak, depa nengka tau runtu iya jaji menni bolana na jaji, depa gaga. De gaga. 40 taung umurutta nappa jaji bolata. Ternyata jatah hidupta, jatah hidupta 50 mi taung. Berarti 10 meni taung monro. Sekalinna tau pemangi pakanjaki cekna, he, 9 meni taung monro tu. Tau pengeng sipatingkai, 8 meni taung monro sappo. Apa tau mopa ji tu, Pak, Bu, koi dapi 70 taung umurutta. Tadi siang, tadi subuh ada guru saya meninggal di Pangkajene, umurnya berapa? 50 tahun. Beda 3 tahun dengan saya. Iya. Ai, marewa nak lo mataksia, balalo runtu 70. Iya mega 70 lo yawa. 55, 40, ai. Bettuanna iya ko 70 ni umurutta, tabe. Pakanja-kanjaki pengattata. Lebbi mui ko pabbittauki. Iye. Iya ko bola ibangun, makkoro nange modele'na. Yang kedua, iya ko bola ibangun tu namo pekko solina bolata mammiliar, yakin tidak akan ditinggali selama-lamanya. Tette tasalai, sala cedde, Bu, jaji bolata. Nappai siuleng yonroi, to mate, niga manyameng-nyamengi? Bemor. Bene monri. Saya diundang takziah di daerah Bungi Pinrang. Nappai kasi engka siuleng jajinna bolana namate benena. Iya, dan itu dia bilang, saya katanya bangun ini, Ustaz, ini itu ratusan juta, hampir miliaran. Ternyata kasi siuleng mi nonroi namate. Tapi coba gare ko masigi, ko masigi, pena ijokka wettue, pena macawe ilaui. Aga koro bola. Engka bola ni buarengngi Puangnge, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungngi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala, iye borottoi matu bola ko Puang Allah Ta'ala salimonri. Pena jokka wettue, pena macawe ilaui. Yang kedua, iyaro bolae matu napassadiangngi Puang Allah Ta'ala, insya Allah yonroi mannennungeng. Iyasengnge selama-lamanya, selama-lamanya. Matteru-teru, to? Nah, makkiro, ih, napasi agapi? Rogiki tu, Bu, ko engka tau mabbali bola masigi e, na de na kesempatan tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya ingatkan ki ini. Itu. Ya, ko engka makkeda, loi bangun ke, aku ya, semmeng, kesi, tehele, saddos, insya Allah. Tajeni baja Pak Ketua. Kemani tu mallapor baja. Iya, tehele siaga. Iya. Yakin dan ingat. Iya ko to massidekka tu, engka jancinna Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, pasti diganti oleh Allah 10. 10. Massumbakki 10.000, tajengngi 100.000. Tidak boleh tidak. Mabbellei Puang Allah Ta'ala ko de. Massumbakki 100.000, tunggu 1 juta. Tidak boleh tidak. Lebbi mi na takkurang. Cuma yang perlu diluruskan, wedding jaji turi dui, dui, dui yassidekkang, bukan uang kembali. Aga pale? Engka lasatta napajjappa Puangnge, lebbi biayana pole okko yassumbangengnge. Bisa saja uang-uang kita sedekahkan. Apa yang kembali? Allah sukseskan anakta pada pekerjaannya. Bisa saja uang-uang kita sedekahkan, tapi engka jama-jamatta napallomo-lomo Puang Allah Ta'ala. Silakan coba. Iya. Purani apa uwaga senna usabbiwi tongeng ero wettukku mappesantreng kelas siddi ka aliyah tahun 94. 94 iya, Bu, kelas siddi ka SMA. 96 temme'na SMA, tapi pesantren. Wettukku kelas siddi, makkeda gurukku, "Iya ko meloki mite buttikangngi Puang Allah Ta'ala makkeda de nengka nabbelle, lisu manenni matu na massumbang ko kampotta 100 rupiah ga, tajengngi 1.000." 100 rupiah tahun 94, manreni jalangkote eppa. To. Esso Juma'i, saya sholat Jumat di Masjid Nurul Jihad waktu itu. Tappa engka tu paccile-cilengnge lalo. Moni je, moni. Makkeda memenna, 1.000 matu lisu. Pa uingerra bacana guruku makkeda, "Tajangngi, tajangngi." Narapi Sattu, aku, de piji ga passellena sumbangekku. Sattu ni, kai nulle baja pi, Pak, tellungesso. Sekalina hari Ahad, saya ke pasar Amparita. Siruntu mana sappisekku ko pasae, makkedai, "Loni ga lisu, Ndi?" Ka iye, lona lisu matu di ngaji lo pesantrengnge. Kedui, kepele di talai. Nappai wakkatenni maka makkedaka, "1.000." Ternyata kubukai, Masya Allah, 2.000. Lebbiwi pole koro melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Dek, kapan kau ikhlas karena saya, maka akan datang lebih dari harapanmu." Seperti itu. Kuniro termotivasi ka, Pak. Alhamdulillah, tabe maraja program bagi-bagi beras setiap bulan. Idi pegawai negeri, abbagi-bagi werrekki je, nah. Yang pegawai negeri. Saya pegawai negeri. Okko karo yassukkuru, Bu, apa diangkat ka tahun 2007 tidak melalui ujian. Mabbage-bage pelajaran si tau koro sikolangnge, de sigaga melo malai mulo, yasengnge mulo muatan lokal. Diga memmale ro betekku makkedaka, iya po iya kegi-kegi diga malai, iya na, iya na malai. Makkeda gurue, degaga sertifikasinne tu ustaz ka taroni iya pammalai. Wih, nappai sitau bapak guruang, engka undangenna guru mulo diundang untuk sertifikasi. Ada kue laba sika iya. Menreka Juppandang, asera essona, ites tauwe. Itesi tauwe asera essona, alhamdulillah, masui, itu lulusu si, jadi gajitta makuke, Pak, tabe, Bu, letto nomor tiga upau to. Ya, alhamdulillah, ya, engka. Guru golongan 3D dapat gaji 8 juta minimal dengan sertifikasi. Serahkan 1 juta, elliangngi werre mabbagi-bagiangngi. Apalagi engka yaseng gaji 13, Pak, to. Bu, biasa tangkalinga gaji 13. Engka ga uleng 13 ko Belawa? Kutaneki gare, engka ga uleng 13? Degaga to, abbereang manenni iyaro. Tellianni werre, tasappani bali bolata kasi maddareke-darekewe, talani, talani sappo. Iye, engka muiya gajikku. Akkeda engka je bantuakku biasa ndi, tapi lennye asekku. Makkedaka manengka, kede lennye asekku di, ka nito male naseddissengi. Coba cari ini, Pak, aga tabbulu, tattuo, idi najello Puangnge masagena letta, pakei waramparatta tama suruga. Insyaallah. Seterusnya sininna tomatoa malebbi ke hadere. Engka to ciceng mattaneng madduppa matteru-teru. Aga iyaro sining tomatoa malebbi ke hadere. Nigi-nigi tau melo ciceng mattaneng madduppa matteru-teru, masukkan anaknya di pesantren. Iya ko tama anakta pesantrengngi massikola, baja sangede to mate madduppaki matteru-teru. Magai turingke anakta millau doangekki. Iya ko makanjai pahang agamana nanae, Bu, de napajaki turi nello doangeng. Magai, wita nia buttinna, de oliwu watinro, yakko de napura willo doangeng ambokku kasi almarhum. De oliwu watinro yakko de napura ubacangngi Fatihah alena almarhum. Setiap kali saya bersedekah, pesannya Syekh Ali Jabir almarhum, iyako massidekkaki okko masigi'e, taniakangngi patujiwi tomatoatta iyaro lisue pammasena. Contoh, massumbakki 10.000, taniakangngi bawa dalam hati, "Eh Puang, 5.000 kasi untuk ambokku almarhum." Engka to tu nalolongeng. Jadi engka toi lolongeng idi, engka to nalolongeng tomatoae almarhum. Itu. Jadi, selama nonrete masigi massempajang makkasiwiang, selama itu pahalanya dia dapat. Engka toi lolongeng. Jadi, siagi-siagi masigi, tabe, iya ko tollo mangoto nengka masigi tonre leppang, leppaki gabuan hajat, leppaki ga massempajang, selama kamu di tempat di kantong, usahakan jangan tinggalkan sebelum bersedekah. Dan niatkan untuk orang tuata. Jadi, siagi-siagi masigi tonre massumbang, maka semuanya menjadi saksi nanti di akhirat. Ko engka sumbangetta ko tehele, namo meni pakkada sipolo, tetap akan menjadi saksi nanti di akhirat. Jaji makkukkewe, talai sara anakta. Ko meloki madduppa matteru-teru, patamai anakta pesantrengnge. Ko engka makkeda, "Ustaz, aga naje najama ana'e ko temmai makkapala Korang, mancaji pagawai moga?" Wih, mancaji ladde. Iya ko de nulle mancaji pegawai negeri, pegawai sara tona. To. Masa gia pegawai sara e, dega pensiunna tu. Itu kanja'na pegawai sara e. Iya. Ini penting. Mega wedding najama, bahkan sekarang ini anak-anak penghafal Quran dicari. Mau jadi polisi, boleh. Iya ko dites i, ko nullei lolos sokor tesna, bebas tes masuk di kepolisian, Pak. Cuma, pernah saya dengar penyampaian Bapak Kapolri bahwa kalau ada anak menghafal Quran di satu lembaga, harus disertai dengan sertifikat dan surat izin operasional dari Departemen Agama. Namo temme 30 geso, ko degaga iyaro sertifikat dan surat izin dari Depag itu tidak diakui. Saya minta maaf, sekedar penyampaian, Pak. Nah, demi tu nacocok namo 30 geso napala ko padami tanreku, de nacocok. Udah memang ni tapassakang amai, de nalaba. Apa iya tanreku 150. Tuh. Ko engka potensi ditekan, "Oh, matanre anakku, iya. Insya Allah, lo ka pancaji polisi, hafiz Quran." Silakan. Bahkan saya cerita alumni Unhas, dia dokter gigi, dia cerita sama saya, "Ustaz, kalau ada santri tak hafal 30 juz, masukkan di Unhas jurusan kedokteran. Kalau lulus dari ujian hafalannya, itu bebas tes masuk di kedokteran." Makuke, Pak, sappa tu pakkapala Korangnge makuke wi. Iye, de memang nagaga makkeda, nigi-nigi mapala elong India lima. De gaga. De gaga. Iye, makuke wi, sappa ni passikola agamae, Pak. Tabe. Itu. Jadi inilah makna. Seterusnya, perjalanan Nabi ini aga menre natarima sempajang. Iya ko meloki mabbarakka sempajatta. Meki mabbarakka melo manekki tu. Nomoro siddi, pakanjaki wettunna. Tepat waktu ki. Kalau mau ki tepat waktu, Ibu, saya lihat ini banyak ibu-ibu hadir, tabe. Kalau mau ki tepat waktu sholat, tak datang ki di masjid. Kalau di rumah tak, aku ko ki bolata, mau-maunya pi. Melo pi. Sempajang mamakna nasa di paji. Ih, nappi tette siddi. Massempajang loro he. Nappi ji tette tellu he. Loko ke mappasijama. Kokkoi bolata makkoro mulelekna, to? Yang kedua, kokkoi bolata, kega kira-kira wettu tabbere jama, tabe gere. Kega wettu tabbere jama kokkoi bolata. Apalagi kalau suamita ke masjid, lebih parah ko lakkaitta de nassempajang. Niga tewa sibawa mabbere jama. Tapi ko loki masigi, insya Allah. Yang ketiga, kokkoi bolae massempajang tauwe, merummu sita-sitangeng. Allahu Akbar. To, contoh ye. Allahu Akbar. Aja nambaca pappanguppu, rokok no. Niga mita ko. Rokok ni. Moje Fatihah mi bawa tu rokok no, rokok si. Itu kalau di rumah. Toh? Terus kalau di masjid, mappamula jokka-jokkata makke appalang, tamaki masigi engka yaseng salat tahiyatul masjid. Ketiga, ko malampe bacana imangnge, lolongeng tokki malampe appalanna, ko detto taddereke. Tengngerang ero? Apa engka metto wita je makmum napala je bacana imangnge, wae. Nasai aya lampe nasinala. Begitu. Seterusnya, iya kokkoki masigi massempajang, weddikki maccoe millo doang sibawa Pu Imang to. Aku maddanni Pu Imang, accoe toni. Naiya tu Pu Imang, Bu, moyolli pakkadang lo bolata millo doang, wedding toi pakkadang nanraja. Magai tisemua yasengnge imang. Yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya makkeda Gurutta Sengkang, nigi-nigi bola nenreki imang, pada ilona ahadirekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala okko bolata. Megami wita makkukkue de najampangi imangnge. Tuli nacairini. Maka nasiga engka. Depa namanasu manu'e engkani. Lisu jolo Pu Imang. Lisu si kasi. Ka mangita lisu naseddepa gare namanasu. Ambokku, ambokku kasi pakkua. Masiga illao, naseddepa namanasu, matengnge'i matu nasehi. Anri mua yobbirengngi namaka tengnge. Kai? Paling lucu, matai pakkampongnge tellu na duangngesso, imangnge to isalang. Makkeda ro bali bolaku, aja nateppu asenna. Kede lomi jolo ndi, mese le imangnge. Naku, manengka nasei. Tellu tau mate duangngesso. Ka manengka imangnge nasei, iya ko makkoiro ndi mapella-pellai kampongnge. Mese le imangnge. Jadi iya upodangngi makkeda ka ko meki sellaiwi, iya perlu podangngi. Tapi idi sellaiwi. Makkeda mania, de iya wisseng imang. Aka niga napale lo sellai. Maka tu rejjing imangnge sellai, Bu, tabe podang memenni, de napada ko paccama. Tennia cawa-cawa, iye. Iye, de mapakkadanna manu na mega mi sellai tu. Camat, kepala desa, begitu kalau jabatan. Tapi ko imang, sampai engka biasa uruntu makkeda iya nessas imangnge, meloni kapang 30 taung imang. Iye, makkeda ka pekko tanna metta na deaga passellena. Onro rejjinna tu imangnge, engka-engka na cedde makkukkue nasaba megani pakkapala Korang. Tabe, saya minta maaf, maksudnya bahasaku begini, kesempatan ko tollo masigi e, ko maddoangngi Pu Imang, accueni. To, mega tu paddoang napala Pu Imang, apalagi nangko pada imatta iye luar biasa. Tambah to cedde, iyo ko to millo doang, yakkai limai. Maka mana je kuttu. Napalenna-lenna mi ko poppanna kada. Amin, amin. Amin. Adi ku ga amin, amin, amin. Dega tu le makkai. Jangan mi dulu bicara masalah hadis. Jangan bicara dalil. Akal saja dulu. Mana afdal mengangkat tangan dengan tidak mengangkat tangan? Afdal mengangkat tangan. Saya ke Makassar, toh? Makassar. Peminta-minta itu semua angkat tangan. Ditappuang. Diga, diga make, jo di sapu e. Degaga, angkat tangan, ditappuang. Artinya apa? Mengangkat tangan sangat berharap untuk dikasih. Ini orang minta sama orang. Kita di masjid, orang minta pada Allah. Magana marejji yakka, menurut penjelasan Ustadz Adi Hidayat, ustadz kita, ko yakka limae, pasitumpui. Pasilempui ro garisi'na limatta ro. Kamoga garisi'na limatta, ite gare. Kamo? Oh ya, silempui ro. To. Makkuami. De'to nametta. Idi makkunraie, de' naweddingngi pallessu makkeda amin, dalam hati saja. Laki-laki boleh amin. Maderri mi ko wita maccobi-cobi. Amin, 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 amin. Maccobi-cobi. Aja na murukka makkoro aku amin. Idi imangnge tabe. Idi imangnge ko to millo doa patame komi e. Paringkalingewi. Ke iyaro bang manessa. Allahumma. Mana, mana, mana. Allahumma. Allahumma. Pura muka ko salai. Lagi Allahumma. Mana, mana, mana. Aga je itu Allahumma. Pertama kali ko, semangat to kita ini to. Apalagi ko issengi bettuanganna ro nabaca Pu Imam, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin." Kan begitu, semangat kita. Ko to pura millo doang, "Summa la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum." Aja tapalisui limatta gangka tassapuanna ko tappata. Naseng Nabitta dalam kitab Mukhtarul Ahadits yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Bukan bid'ah. Apa engka turun tu bagaimana, mana, mana? Purani? Dena nassapuang ko tappana. Padahal itu, coba buka dalam kitab itu, Bos, dan ini hadisnya hasan. Makanja itu, kenapa Nabi nasuroki ko tappata? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala ko ri monri purata millo doang. Ingat itu, mala gurutta wettukku mappesantreng, iya ko purai nassapuang ko tappana, nakkatenniwi lebo-lebo uttuna. Makkeda pabbura peddi uttu. Tapi aja takarawa bawangngi naseng, bacangngi salawa. Begitu. Itu tambahan mi, Bu, to. Aga pi kelebihanna kalau masigi mabbere jama? Ko puraki massempajang majjama-jama to. Makanya ko tollo masigi e sappai bombetta. Yewe sideppe. Ko meloki sideppe bombetta, purapi takabbere, taddeppe. Dena tu nakedo, de mukedo. Tongeng mo, Bu? Aja muassalangi bombetta, manengka je heraka iya ko engka tolo mabbere jama nengka bombena ko masigi e. Ayaseng. Nako puraki massempajang, "Assalamualaikum warahmatullahi," nako iya ko iya mani, "Salama no sappo." "Assalamualaikum." Ko iya mani, "Salama tono sappo." Magi pale mubombeki. Tabe. Pura massempajang, tajenni alena matu. Iya ko bere sellenni kiri, amba idi kanan. "Assalamualaikum, sappo to majjama-jama." Pada matoani tu sappo, ah. Iya ko de to sewada, mate ammaki baja sangadi mancaji persoalan matu ko seri munri. Makkeda metta toni je tu ya sappo me kami roki ada, keda magi pale. Keda engka toji bali bolaku pulang makkeda aja lalo mewe ada. Makkeda manengka nasaeleng itu natoddo biasa itu. Ayyena tu yaseng provokator. Tissamo bicara ogina provokator e. Ai. Aga bicara ogina provokator e, Bu? Oh, diga missengngi. Allah. Tengkalingi ye. Yasengnge provokator setang mallino. Tapala niga? Oke, kita lanjut. Seterusnya, kalau ki massempajang, Ibu, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala bere jamaah, yasengnge mabbukkengeng cicemmi nakka Puang Allah Ta'ala. To melli lasse, meka melli lasse sikarung. Makkeda pabbalu lasse e, poda memenni engka tu macukka, engka bonya. Pokokna sikarung wala, macukka bonyo wala maneng. Makkoto tu Puang Allah Ta'ala cicemmi nakka. Engka kiru-kiru paringerranna tu Puang, maka mo kiru wala to. Engka de na makanja baca Fatihah, engka de namo de na makanja wala to. Itulah kelebihannya datang sholat berjamaah. Itu. Jadi nangero kubure majjama-jama ki, aga naseng Nabitta. Ko to pura massempajang majjama-jama, engka kelompok makkukkue de namelo majjama ko pura massempajang. Tabe, saya perlu luruskan semua ini. Apa kata Nabi? "Ma min muslimaini, ma min muslimaini." Tiadalah dua muslim, yaltaqiyani, ketemu di mana pun, di masjid, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani, majjama-jama iya dua, illa ghufira lahuma, melainkan Allah gugurkan dosanya, naddampengi dosana, qabla ayyatafarraqa, gangka masseranna itu tau iya dua. Kanja'na ko tu majjama-jama. Paja sangadi, Bu, ko pabbere jama i tauwe na malasa, engka ko rumah sakit. Makkeda malaika'e, "Puang, engka pabbere jama malasa, okko rumah sakit massempajang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tette'i tarima bere jama sempajanna itu, magai bennengngi naseng de na malasa, engkai okko masigi'e mabbere jama." Tero, mateki baja sangadie, Bu, makkeda pakkampongnge, matei pabbere jama'e, makkeda toi pakkampongnge, insya Allah isa suruga tu. Tapi ko mate mani nappai patama masigi'e, aga na kira-kira kejadian. Kada iya na tau, Pak, mate mani natama masigi, mati de nengka napejja masigi. Makkeda pui mappekkoni tu, Ustaz, ka magai. Nasa yassempajang kai, assempajangi. Salama selleng moi tau yassempajangiwi. De nengka napejja masigi, Ustaz. Nissemmu Puangnge. Yolopi Puangnge missengngi tu makkeda, de nengka napejja masigi. Makkeda pui mappekkoni, ka aganna makkutanang paddoangenna. Gampang ladde'mi paddoangenna ko de nengka lao masigi tau itu. Lepo dabba Puangnge makkeda engka itu. De nengka lao masigi itu, Puang, itu. Tabe. Nah, jadi kembali kepada persoalan. De topa ga? De topa, patterru mupi. Ai, madodoni sedding. Cedde tambai. Tadi tepat waktu. Yang kedua, tuma'nina. Yasengnge tuma'nina, istirahat, istirahat, pakanjaki lempuna roko'e, pakanjaki anu makkoro to. Maderri tu engka tau je, we. Semanna lo meddangi imangnge. Nappai makkeda imangnge, Allah, wi, rokokni. Iya. De nawedding yeddang imangnge, de nawedding. Nigi-nigi tau massempajang turi neddang imangnge, maka dibangkitkan nanti di kuburnya dengan berkepala kuda. Nah, lengi kasusna ko makkoye. Umpamanya, biasa tamaki sempajang. Ternyata ita imangnge kada, ih, anu ro imangnge ro musyrik. Tuli lo magasena mappaddua. Engka apa ni okoro? Tidak boleh keluar. Tetap juga pada saf. Takabberekki, tapi niatnya tidak boleh jadi makmum. Nasaba irissengngi ro imangnge makkeda de'na cocok mancaji imangnge ro, musyrik toni, paboto toni, pamabo toni. Tapi engkani okko sappe, tetap ikut, tapi jangan berniat jadi makmum. Terus gerakannya, iya ko massempajangngi tauwe nasaba taniaki makmum, de nawedding maccio makkasemang. De nawedding pakkasemang batete imangnge, tapi de to nawedding yeddang. Makanya nasaba taniaki maccio koro, nasaba irissengngi makkeda, oh, iyaro imangnge de nacocok mancaji imam. Nah, tapi lengngi ceritanna iyako persoalan pribadi. Iyako persoalan pribadi mi, de nacocok makkeda, dia upoji imangnge ro, padahal sibombe mi. Tak boleh. Tetap ikut jadi makmum. Maderri to tu imangnge makkoro, engka bombe'na. To, kebetulan i bombe'na La Musa asenna. Sabbihisma po nabaca. Suhufi Ibrahima wa. Makkeda wa. Makkeda jamaah pura massempajang, magi mengka suhufi Ibrahima wa, nasa sibombe ka La Musa. Maksudnya ini cerita, de nawedding ipatama masigi persoalan pribadi. Makkiro tumakninah. Yang ketiga, pakanjaki, Bu, paringeratta ko tu massempajang. Iyami tu ise'na sempajangnge paringerangnge, pekko carana makanja paringeratta, pakanjaki jenne'ta. Sikanja'na tessengngi bettuangenna tabacae. Ko de pale tulle misseng manengngi, minimal Suratul Fatihah. Ko pale de tulle missengngi bettuangenna Suratul Fatihah, iya tonaro irisseng bettuangenna nomoro siddi. Allahu Akbar. Satu. Yang kedua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi marellau. Dua. Yang ketiga, ketika membaca asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Engka to biasa, "Attahiyatu mubarakah." Boleh. Engka mi koe, "Asyhadu alla." Wah, maccecenni keto pakai. "Asyhadu alla." Menurut penjelasan Ustadz Adi Hidayat, ustadz kita semua, 11 haddese'na majjello. 11. 10 haddese'na sahih, tidak menggerak-gerakkan tangan. Satu hadisnya sahih, menggerakkan tangan. Tapi 10 haddese'na sahih, tidak menggerakkan tangan. Kega tapoji, 10 atau satu? 10. Berarti kalau begitu, jangan maki gerak-gerakkan tanganta. Cukup asyhadu alla ilaha illallah. Terus, iya ko tu mattahiyya makkeda asyhadu alla, majjelloki, itangnga iyaro pajjelloe supaya menuntungi makkeda seddimi Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, pakanjaki paringerrangnge. Yang terakhir apa itu, Bapak Ibu yang hadir? Hindari pantangan. Iyasengnge pantangan sapana. Di, nakennaki asam urat. Tapi yarengngi pabbura ko dottoro'e, makkeda tanrei pabbura asam urat e, tapi hindari pantangan. Bettuanna aja tanre sapana itu pabburae, lasatta. Mo tanre pabburae, asam urat kan kita tanre pabburae, tapi turi manre tokki tello. De napaja lasae nasaba sapana turi tanre. Tapahanni ga? Depa. Warekki contoh. Iya ko engka tau pabbalu moto subuh massempajang mattahajju, pura ero massikkiri millau doang. Millau dalle. Tapi laui pasae nalanggai ola'na. De nabbarakka sikkiritta nasaba tapagau'i sapana sempajangnge. Puraki millau doang tengnga benni, moto mele marrumus. Sapana sempajangnge marrumus. Itero. Jadi maksudna bahasaku, namo manreki pabbura asam urat, tapi turi tanre sapana lasatta, de napaja. Makkuto tu sempajangnge. Amo tapagau massempajangnge, tapakanjaki tepat waktu, makanja paringerranna, makanja tumakninana. Tapi tapagau'i sapana, mabelai barakka'na sempajangnge. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri, mari kita berdoa. Ya, mau nangis, suruh maddoa di. Iya. Tabe, taddampengika maraja yakko engka denre micawa-cawa, nasaba cawa-cawa mabbarakka, nasaba paddissengeng mupalettukekki. Iya pale ko engka de nacocok, itulah saya sebagai manusia biasa. Marilah kita berdoa, mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala deppu-deppungetta iye wenniwe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Allahumma bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu. Siratal ladzina. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.